Дзӕуджыхъӕуы схорзӕхджын кодтой робототехникӕйы республикон ерысты уӕлахиздзауты. Ӕркаст ацыд гимназ «Диалог»-ы нымӕцон ахуырадон центр IT-куб-ы. Бацархайдтой дзы 30 командӕйы Дзӕуджыхъӕу, Беслӕн, Ӕрыдон, Заманхъул ӕмӕ Фыййагдонӕй. Ӕрыгон инженертӕ сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой алыхуызон номинацитӕм гӕсгӕ. Мадзал аразджытӕ республикӕйы ахуырадмӕ наукӕйы министрад. Кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ архайджытӕн сӕ хуыздӕртӕ райстой профилон министр Алыбегты Эллӕйы къухтӕй. Крайне приятно бывает присутствовать на мероприятиях, где награждают именно будущих, я надеюсь, инженеров. Детей, ребят, которые наверняка связывают свое будущее с инженерным направлением, которые любят математику, в будущем будут любить, наверное, и физику, и информатику. И то, что вы в таком юном возрасте уже пробуете программировать, увлекаетесь робототехникой, это, безусловно, радует. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, робототехникӕйы ерыстӕ фыццаг хатт ацыдысты 2015 азы. Ӕрвылаз мадзал цӕттӕ кӕныны архайынц Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуы наукон центр ӕмӕ математикон ахуырады центр. Номинаци «Пилот»-ы фыццаг ӕмӕ дыккаг бынат райстой дыууын дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Ӕртыккӕгӕм бынат та фӕндзӕм гимназы командӕ. Номинаци «Автопилот»-ы та ӕппӕт бынӕттӕ дӕр адих кодтой дыууын дыккӕгӕм скъолайы сывӕллӕтты хсӕн. Участникам предстояло разработать роботов, которые способны двигаться по горной местности, которая представлена у нас специально разработанным полигоном, на котором представлена и горная дорога, и река, и какая-то болотистая местность. И целью этого робота является спасение пострадавших, которые расположены в различных местах. Пострадавших необходимо захватить и перевести в специальную зону, которая называется зона эвакуации. Мой робот умеет обнаруживать пострадавших и доставлять их на базу. А также умеет доставлять информацию о пострадавших. Я хочу в будущем сделать такого робота, который будет в полную величину человека и будет по-настоящему спасать людей.